na punba Pularing asidi kinaba laitana Purakling asidi na koi kiwarina Dillaring asidi amata oinava Kafalaroy mama amata Pinaba amang batawai laitanaba Tengarasi akiva laitana Makinangi miyam kita mata Masih atong dokter masih tahu kita di Manipur atong kaya malakan yung kaya malakan kaya malakan I really support Airline permit support tawdari Manipur gi luching ma am sigo miram trabol bande pero Manipur gi police lukha kabale tuna mi gondiro aina ai deputy director masana mama pada support le yu haibasi mama pana kedung da phang yan dorani adwai tawbana aikoi na si pami haidna aikoi government da pu haidna demand tawbusida aikoi nongmina ka phai si khonati Pajati ki hausipu nongmegi tingdun da namthan abu khonari base masi national ki convener chinglen isabak na organization ki represent tawrakan da yam strongly condemn tawri Mika amukana Jinta kiva ikena lay mai takta Wasa kamaga loinana Nipla rasing asidi pumnama Purakling asidi na koi na punba Pularing asidi kinava laitana